Oh! Ah, voici le banc, le cher banc, le vieux et cher banc de pierre. Si souvent témoin de nos ivresses, de nos extases. Encore ce banc. Vous semblez fatigué. Voulez-vous que nous nous reposions un peu? Comme vous voudrez. Venez alors, donnez-moi votre main. Toujours ce banc. Oh, que vous êtes belle. Vous êtes encore plus belle ce soir et que le soir est beau aussi. Délicieuse soirée. Délicieuse. N'est-ce pas? Oui. Oh, quel puissant mystère est-ce donc que l'amour? Tous les soirs nous venons ici et ce sont les mêmes choses autour de nous. Les mêmes clartés, le même rêve nocturne. Et pourtant, chaque soir, il me semble que j'éprouve des joies nouvelles et plus fortes et plus mystérieuses et davantage inconnues. Si douces. Oh, tellement douces. N'est-ce pas? Quoi? Qu'elles sont tellement douces. Qui? Bien, je ne sais pas, moi, c'est clarté, ce rêve nocturne. Ce petit oiseau envolé. Et nos joies. Nos folles joies. Oui, pardon. Tellement douce. Mais comment vous dites cela? Comment voulez-vous donc que je le dise? Je ne reconnais plus votre voix, je ne vous reconnais plus. Vous êtes toutes changées. Ma bien-aimée. Chère âme? Cher trésor de mon âme? Mais enfin, pourquoi ne dites-vous rien? À quoi pensez-vous? À rien. À rien. Êtes-vous donc fâché? Fâché? Bien oui, je vous parle. Je vous parle de choses... Tellement douce. Oui, enfin, je vous parle et vous ne dites rien. Je ne suis pas fâchée. Êtes-vous triste? Mais non, quelle idée, pourquoi serais-je triste? Vous avez quelque chose. Oh, vous me cachez quelque chose. Mon cœur me dit que vous avez quelque chose. On ne trompe pas mon cœur. Qu'avez-vous? Je n'ai rien. Non mais confiez-vous, confiez-vous. Qu'avez-vous? Mais rien, rien. Je n'ai rien. Vous pleurez? Vous pleurez? Non, je ne pleure pas. Je ne pleure pas. Si, vous pleurez. Laissez-moi. Non mais je vous entends pleurer, pourquoi pleurez-vous? Les nerfs sans doute. La nuit peut-être. Peut-être ces clartés et ce rêve nocturne. Et nos joies. Vous voyez, ce n'est rien, je ne pleure pas. Mais c'est absurde, je ne veux pas pleurer. La bien-aimée. Chère adorée. Chère mienne. Car vous êtes mienne. Moi, je suis vôtre. Oui, car nous sommes nôtres tous les deux. Si peu, si peu. Écoutez-moi, je ne veux pas que vous pleuriez. Vous ne devez pas pleurer, vous ne pouvez pas pleurer, vous n'avez pas le droit de pleurer. Quand vous pleurez, cela me rend fou. Parfaitement, je ne vis plus, mais par grâce, par pitié, répondez-moi. Oh, il m'est tombé une larme sur la main. Oh, une chère larme de vos chers yeux sur ma main. Mais non, je vous assure, mais non. Oh, mais si, mais si. Une goutte de rosée, voilà tout. Oh, la rosée de vos yeux. Oh, de tes yeux. Sur ma main. Oh, chère petite larme. Vous ai-je donc fait de la peine? Pourquoi m'auriez-vous fait de la peine? Ah, sans le vouloir, je vous jure. Non, non. Alors quelqu'un vous a-t-il fait de la peine? Si j'apprenais que quelqu'un vous eût fait de la peine, alors ça, par exemple, que vous... Calmez-vous. Laissez-moi. À quoi bon? Vous ne comprendriez pas. Ce n'est pas de votre faute. Vous êtes homme, et moi je suis femme. Ouais, tiens, parbleu. Dans ce sens-là... Comme vous êtes grossier. Oh. Vous voyez bien, vous ne pouvez pas comprendre. Il faut être femme pour comprendre, et pour sentir ce que je souffre. Ah, vous souffrez? Mais non. Mais je le savais bien, moi, que vous souffriez. Oh. Laissons, vous me fatiguez, ramenez-moi au château. Oh, mais dites-moi vos souffrances, vos chères souffrances. Ne suis-je donc plus votre... Oui,
Oui, votre plus cher ami, pas seulement l'ami de vos lèvres, de vos yeux, de vos cheveux, mais également de toute votre chair ardente et secrète. Cela naturellement. Ne suis-je pas aussi l'ami de votre pensée, de votre cœur, de votre âme? Ne suis-je donc plus l'âme de votre âme? Oh, ce serait horrible, je vous en prie. Non, laissez-moi, ramenez-moi. Cela ne change rien que je vous dise. J'ai eu tort de vous montrer ma peine. Il vaut mieux que je sois seule à souffrir. Cela souffrir. Mais c'est monstrueux ce que vous dites. Et vos souffrances, j'en veux ma part, toute ma part. N'insistez pas, vous me désobligez. Je vous assure que cela vaut mieux ainsi. Enfin, toute ma part, que dis-je? Ah, je les veux toutes pour moi, vos souffrances, oh, vos chères souffrances. Non, 1000 fois non, je vous l'interdis. Oh, je veux que vous soyez heureuse. Ah! Et comment puis-je être heureuse maintenant, puisque vous ne m'aimez plus? Oh, Dieu du ciel, je ne vous aime plus, mais... Moi? Sans doute. Enfin, mais pourquoi me dites-vous cela? Je vous dis cela parce que vous ne m'aimez plus. C'est fou, c'est profondément fou, c'est de la vraie, de la pure folie, mais... Je ne vous aime plus, mais savez-vous bien que c'est un blasphème, ce que vous dites? Mais c'est de la pure folie, mais je m'interroge, c'est de la folie. Mais d'où peut vous venir cette folie dès que... Moi, je ne vous aime plus? Elle me vient... de tout! Non mais de tout, ce n'est pas assez, c'est trop vague. Précisez, je vous demande de préciser. Vous n'êtes plus le même avec moi. Ah, je proteste. Vous êtes remis à fumer. Enfin, mais j'ai toujours fumé, mon cher cœur. N'ai-je pas toujours fumé? Pas comme maintenant. Autrefois, vous n'auriez jamais osé fumer après... Permettez, permettez. Et puis vous êtes moins soigné. Ça, par exemple. Vous vous laissez aller. Vous vous négligez. Pardon? Pardon? Il y a des détails qui n'échappent pas à une femme délicate et qui aime. Oh, voilà bien un reproche pour le moins. Inattendu. Toutes vos récriminations, j'aurais pu les entendre, mais celle-là, moi, soignée. Mais alors, vous me trouvez sale? Qui vous parle de cela? Non, mais vous me trouvez répugnant? Voilà bien vos exagérations. Enfin, mais qu'y a-t-il de changé en moi? Enfin, je vous avoue que c'est très humiliant. Je suis très humilié. Pour votre amour, pour mon honneur, enfin, je vous demande de préciser, enfin je l'exige, car enfin je suis très humilié. Je n'ai pas à préciser. Oh, c'est plus facile, parbleu. Ce sont des choses, des nuances, des riens, qui se devinent plus qu'ils ne s'expliquent. Des choses, des nuances, mais... Oh, mais moi qui ai la prétention, la réputation justement établie d'être l'homme des nuances, c'est inconcevable. C'est extrêmement humiliant. D'ailleurs, vous ne protestez pas? Mais comment je ne proteste pas? Mais vous êtes tout à fait extraordinaire ce soir. Mais je proteste de toutes mes forces. Non. Et voilà où je sens que vous ne m'aimez plus. Autrefois, vous auriez bondi. Mais j'ai bondi. Je bondis encore. Pas comme autrefois. Oh, c'est trop fort. Maintenant, tout vous est indifférent. Tenez, cet après-midi, j'ai cru que j'allais mourir. Mourir? Et vous n'avez rien compris. Mourir cet après-midi, mais... Enfin, jamais je ne vous ai si heureuse, si charmante, si amoureuse. Enfin, cher ami, cet après-midi, le petit salon, les rideaux fermés, le divan, oh, mes caresses ingrates, tes baisers, oublieuses. Qu'est-ce que vous dites? Je dis que quand je vous tenais dans les bras et que ma main s'égara sous les dentelles, que vous étiez belle, consentante et pâmée, je dis. Taisez-vous, vous êtes ignoble. Oh, et vous pensiez mourir de cet après-midi, mais de bonheur. Oh, le fait! Alors de quoi pensez-vous mourir cet après-midi? Vous me le demandez? Eh oui, je le demande. Je le demande! Vous le savez très bien. Oh, je vous jure. Ne jurez pas, ce n'est pas bien de jurer. Oh, je vous jure, j'ai beau chercher, j'ai beau me souvenir, mais que s'est-il passé cet après-midi? Mettons qu'il ne s'est rien passé. À quoi bon vous parler de cela? Vous ne voyez rien, vous ne sentez rien. J'aurais dû vous cacher les blessures de mon âme. Que vous importe mon âme? Voyons. Ne nous embrouillons pas. Il ne s'agissait pas de votre âme cet après-midi. Il s'agissait... Voulez-vous bien vous taire? En vérité, ma chère amie, je ne sais plus quoi vous dire. Vous êtes étrange ce soir. Étrange.
c'est cela, je suis étrange. Il ne vous manquait plus maintenant que de m'insulter. Enfin, je ne vous insulte pas, je vous dis que vous êtes étrange ce soir. Et vous, qu'êtes-vous donc? Que vous importe de heurter toutes les minutes mes sentiments les plus intimes, mes délicatesses? J'ai heurté vos... Vous m'aimez? Ah, le beau trait de courage. On dirait qu'il faut de l'héroïsme pour aimer une femme jeune, riche, belle et recherchée. Il ne s'agit pas de cela. Et vous croyez quitte envers elle qui vous a tout sacrifié quand vous l'avez dit entre deux bouffées de cigare que vous l'aimiez? Ça n'a pas de rapport. Hein. Vous m'aimez? Mais vous êtes-vous jamais préoccupé de mon bonheur? Mais certainement. M'avez-vous ne fût-ce qu'une seconde donné votre vie tout entière, à moi qui vous ai tout donné, plus que ma vie, ma réputation, mon repos, mon honneur? Oui, mon honneur! Enfin, cher ami. Avez-vous, mais seulement pris soin de m'éviter un galant homme, un homme qui sait ce que c'est que la pudeur d'une femme, le respect d'un foyer, l'effroissement inséparable d'une situation telle que la mienne? Non, jamais. J'ai flatté votre vanité, votre orgueil, et vous m'avez affiché naturellement. Oh, bah c'est trop fort. Ah voilà, bien l'illogisme des femmes. Osez dire que vous ne m'avez pas affiché. Les restaurants, la porte de Neuilly, les loges au théâtre, que sais-je? Et vos amis, que vous ameniez chez moi, et que vous mettiez au courant de toute notre vie secrète. Alors, comment appelez-vous cela? Enfin, cher ami, soyez juste. Les loges, le théâtre, la foire, c'est vous qui souhaitiez, qui exigiez par amour. Parbleu, c'est clair, j'étais une fille pour vous. Une de ces misérables créatures. Je comprends maintenant que c'est mal, que c'est lâche. Quelle honte! Mais vous pleurez encore. En vérité, ma chère amie, je ne sais plus quoi vous dire. Il vaut mieux que je meure. Mourir, ne parle pas ainsi, je te le défends. Si, il vaut mieux que je meure. Mon bonheur est brisé à jamais, vois-tu, je ne suis rien pour toi. Mon âme n'est rien pour toi. Mais ton âme est tout pour moi. Tu ne penses pas assez, mon chéri, que je suis une femme. Oh, tais-toi. Je ne pense qu'à cela. Une femme, comprends, c'est un enfant quelquefois. Un tout petit enfant. Un tout petit bébé? Oui, un tout petit bébé sensible, capricieux, qui a besoin qu'on la console, qu'on la berce et qu'on chante à son âme des choses douces et qui caresse. Oh, je te bercerai, oh, je te consolerai. Oh, je dirai des choses à ton âme. Oh oui, va, des choses. Souvent? Oh, toujours, toujours. Oh, et puis je suis sûre que tu me crois inintelligente. Oh, comment peux-tu? Si, que tu me crois bête. Est-ce que tu me crois bête? Oh, tiens. Oh, mais tu es mon tout, mon cher tout bête. Oh, mais enfin, tu es mon soleil, tu es mon intelligence. Oh, bête, toi. Oh, mon cher petit toutou. Parce que si tu me croyais bête... Oh, mais tu es ma force, ma chère force. Je ne vis qu'en toi, que par toi, que pour toi. Mais sans toi, je ne suis rien. Je ne suis rien. Loin de toi, je suis perdu, comme une pauvre âme en peine, comme un voyageur égaré dans une foule, comme un chien la nuit dans une forêt, comme... Dis encore, ça me fait du bien. Écoute, il n'y a pas un jour, pas une minute, pas une seconde où tu ne me sois présente. Le jour, la nuit, le soir, mes rêves, mes pensées. Oui. Pas un jour, pas une minute, tu entends ton cœur, ton âme. Oui. Dis encore. Ton cœur, ton âme, tes mains. Oh, tes chères mains, et tes yeux, tes chers yeux. Oh, c'est bien vrai, cela jure. Oh, mais oui, je te le jure. Oh, tes lèvres, donne tes lèvres. Oh, chérie, plus jamais de peine à ton petit bébé. Oh, mais tais-toi, tes lèvres. Oui.